Rydyn ni'n defnyddio nifer o wahanol leoliadau i gynnal gwrandawiadau. Fel arfer, rydyn ni'n defnyddio ystafelloedd llys a tribiwnlys mor agos â phosibl at y lleoliad perthnasol. Dyma'r math mwyaf anffurfiol o stafell y byddem yn ei defnyddio. Bydd y panel yn eistedd yn fan hyn. Mae 3 o bobl ar y panel. Mae un ohonyn nhw sydd wedi cymhwyso fel cyfreithiwr yn cadeirio. Mae gan yr aelodau un bleidlais yr un wrth wneud penderfyniadau. Byddai cynrychiolydd yr ombudsman yn eistedd yn fan hyn, a byddai'r cynghorydd neu'r aelod yn eistedd yn fan hyn. Mae ganddyn nhw hawl i gael cynrychiolaeth gyfreithiol, ond dydy hynny ddim yn ofynnol. Byddai'r swyddog monitro yn bresennol hefyd, a byddai'n eistedd gerllaw. Byddai'r wasg a'r cychoedd yn eistedd yn bellach yn ôl yn fan hyn. Bydd gan banel Dyfarnu Cymru glerc i helpu gynnal yr ystafell. Byddai'n eistedd yn fan hyn enghraifft. Chewch chi ddim defnyddio ffonau symudol nac offer recordio, ond fe gewch chi ddefnyddio gliniadur. Gall y wasg drydar yn fyw o'r gwrandawiad.